Roedd Ben wastad yn dda am greu pethau, felly penderfynodd fynd ati I gynhyrchu ei yrfa ei hun. Pan benderfynodd Ben ei bod eisiau gyrfa gyda mwy o gyfleoedd datblygu, roedd yn gwybod ei fod angen sgiliau a phrofiad ymarferol. Felly fe wnaeth dewis doeth I gychwyn prentisiaeth, a dyw e ddim wedi edrych yn ôl. Erbyn hyn, mae'n gweithio tuag at gymhwyster rheolwr, a chyn hir bydd yn rheoli ei dîm ei hun. I weld beth all prentisiaethau wneud I ti, chwilia am Prentisiaethau Cymru, Dewis Doeth.